Guys, today we're talking about the aggressive hybrid funds. Like investors, in video we have an exciting topic to discuss that can potentially enhance your investment portfolio. We'll be dividing into the world of aggressive hybrid fund, also known as balanced advantage fund. So let's get started. So understanding aggressive hybrid fund. Aggressive hybrid fund are unique investment options that combine the best of both equity and debt instruments. This fund aim to prove growth by investing primarily in equities while also minimizing risk by allocating a portion to debt security. The combination allows investors to enjoy potential high return while maintain a certain level of stability. So benefit of aggressive hybrid fund. Aggressive hybrid fund offer several benefits that make them appealing to a wide range of investors. Let's take a look at some other key feature. Diversification. By investing in both equity and debt, this fund offer diversification across set class, reducing the overall risk. Flexibility. Fund managers have the flexibility to adjust the allocate between equity and debt based on market conditions, aiming to maximize return. Stability. The debt component provides stability during the market downtrend, crushing the impact of volatility on the portfolio. Tax efficiency. Aggressive hybrid fund have a unique tax advantage. The gain of equity investment held for more than 1 year tax. Who should be invest? Aggressive hybrid fund cater to investors with varying risk profiles. Let's take the few scenarios where a fund can be ideal choice. Moderate risk appetite. If you are looking for a balance between growth potential and risk management, aggressive hybrid fund can be a suitable option. First time investor. The fund are a great entry point of beginner who want to dip the toe into the equity market without taking on risks. Low term investor. Individual with a long investment horizon can benefit from the potential compounding effect of aggressive hybrid fund, allow the accumulate wealth over time. Performance analysis. Now let's discuss the performance analysis of aggressive hybrid fund. Remember, past performance is not indicative of future results, but it can be provide some insight into the fund track record. As you can see the chart, aggressive hybrid fund have a so competitive return over the long term, outperforming many other conservative investment options. And that wrap of our discussion on aggressive hybrid fund. This fund offer a unique investment opportunity by the combining equity growth potential with the debt stability. So guys, if you don't have a demat account, then go to description where I put the link and open your demat account with Angel One. So guys, चलिए देखते हैं एंजल वन पे ऑर्डर कैसे प्लेस करते हैं. दिख रहा होगा ऊपर सर्च बार, हमें सर्च बार पर क्लिक करनी है. एक इंटरफेस खुला जहाँ पे हमें अपने स्टॉक को सर्च कर लेना है. सो मैंने बैंक निफ्टी सर्च किया है और बैंक निफ्टी खोलते ही हमें एक इंटरफेस खुला जहाँ पे हमें उसकी प्राइस लिस्ट हमें सब कुछ दिख रहा होगा और नीचे में दिख रहा है हमें एक बाइंग का ऑप्शन. सो हमें बाइंग करनी है. सो हम बाइंग पे क्लिक करेंगे और देन एक इंटरफेस खुला जहाँ पे हमें कैरी फॉरवर्ड इंट्राडे दिख रहा है. कैरी फॉरवर्ड वो होता है जब हम एक स्टॉक को एक से ज़्यादा दिन तक रखते हैं और इंट्राडे आज खरीदे आज ही बेच दिए. ठीक. देन हमें दिख रहा है लॉट साइज. लॉट साइज वो होता है स्टॉक का साइज जितना हम स्टॉक बाइंग करना चाहते हैं. ओके. देन हम देख रहे हैं लिमिट एंड मार्केट प्राइस. लिमिट होता है जब भी एक स्टॉक की एक लिमिट प्राइस पे खरीदते हैं. ठीक है. और मार्केट प्राइस जैसे मार्केट में जो प्राइस चल रहा है उसी पे ले लेंगे. ठीक है. और लिमिट में हम अपने स्पेसिफिक प्राइस पे डील करेंगे. ओके. देन हमें अभी बाइंग करनी है तो पहले हम अपनी लॉट साइज डाल देंगे. ठीक. हमें प्राइस दिख रहा है. देन इसे बाइंग पे क्लिक करेंगे और इसे हम कंफर्म करेंगे. ओके. थैंक यू सो मच.